World Hypertension Day ketalon arni pachetongdunsi free blood pressure screening and awareness camp padopon. Pini Arni niphai 17 arni Association of Physicians of India, Assam State Chapter Diphu Branch atum chepatir piponsi Diphu Taralangso Karbi Cultural Society asai hem along free blood pressure screening and awareness camp padoponlo. Lapen labangso along Karbi Cultural Society lapen Karbi Film Society atum cherap chetodunlo. Lasonsi kadokave kethe keding sarpi sarpo atum do-an ta methang a-ok aphan kemesen nangji aphan pura matha rintisi blood pressure akeso doma ave ma pu checheck dun rintilo. Lapen labangso awareness camp kepipon along akehai Doctor Dhorom Sing Timung pen kaningjepon atengke pressure akeso pen chepajok nangji pulote arnivang ta 30 minutes an baki ekeng pen kedam ang-i pabu long nangji. Lapen kecho kejun sitame chere un nangji. Lapen achiklo jonvang ta medical check up versi keme pusi lamthe paklangpon. Diphu pen Songkor Hanse report, Time News Diphu. অফিচত আমি ডিফু মেডিকেল কলেজৰ আমি সমূহ ডক্টৰ্ছ, মেডিচিন বিভাগৰ আৰু বিশেষকৈ আমি আছাম আৰু ডিফু ব্ৰাঞ্চৰ API, এইটো Association of Physicians of India সৈতে আমি লগ লাগি ইয়াত আমি free blood pressure screening লগতে আমি এৱেৰনেছ কেম্প ইয়াত পাতিছিলোঁ। সেই এৱেৰনেছ কেম্পত আমি প্ৰেছাৰ কেনেকৈ হয় আৰু কিমান কিমান লেভেল হ'লে আমি হাই প্ৰেছাৰ বুলি কাক কওঁ আৰু হাই প্ৰেছাৰ কেনেকৈ হয়, সেইবোৰ কথাখিনি আমি বিতংগভাৱে আমি আলোচনা কৰিছিলোঁ। আৰু ইয়াৰ সমাধানখিনিও আমি ইয়াত উপস্থিত ৰাইজসকলক বিতংভাৱে আমি জনাইছোঁ। আৰু মোৰ সেইটোৱে আশা যে ইয়াত উপস্থিত ৰাইজসকলে, বিশেষকৈ তেওঁলোকে ইয়াত আমাৰ এই কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটিৰ মেম্বাৰ্ছ আছে আৰু লগতে আমাৰ কাৰ্বি ফিল্ম ছ'চাইটিৰ মেম্বাৰ্ছসকল আছে, তেওঁলোকে, মই জানো যে তেওঁলোকেহে এই গোটেইখিনি মেছেজ ৰাইজলৈ এই ফৰৱাৰ্ড কৰিব পাৰে আৰু ভালদৰে মেছেজটো স্প্ৰেড কৰিব পাৰে বুলি মই আশা কৰিছোঁ। সেইবাবে আমি এইখিনিত এই প্ৰগ্ৰামখিনিত আমি ৰাখিছোঁ। ছাৰ, এণ্টিজেন সম্পৰ্কে বহুতো ৰাইজে মানে শংকিত হৈছে আৰু মানে এইটো মানে বিষয়ে অলপমান জানিব বিচাৰিছে যে এইটো লোৱাৰ পিছত এতিয়ালৈকে ছাইড এফেক্টটো কি সম্পূৰ্ণ থাকিব নে কি? এইটো মানে মানুহটো 10,000ৰ ভিতৰত এজন মানে এইটো এফেক্ট হৈছে। কি হয়? এই এণ্টিজেন যিটো আপোনাৰ কোভিড-19। তো কোভিড-19ৰ বিষয়ে সেইটোত মানে মই ক'বলৈ বিশেষ একো মই এই মুহূৰ্তত ইয়াত মই ক'ব নোৱাৰিম, কাৰণ সেইটো চৰ্চাত চলি আছে। এতিয়া আমিও ৰিটেন গোটেইখিনিত প্ৰুফ পেপাৰ্ছখিনিত আমিতো, কাৰণ ৰিচাৰ্চ পেপাৰলৈ আমি যাওঁ, আহিছে যদিও এতিয়া গাইডলাইনছ যি নহওক সেইবোৰ আমি নোপোৱালৈকে মই সেইটো কমেণ্ট কৰিবলৈ মোৰ সেইটো দিগদাৰ হ'ব। Choro parlo, pini dak ilitum Diphu Medical College akhai Doctor Dhorom Timung a-team pen vangsi pressure keso aputhak, kosonsi pressure kelong ma, lapen pressure longlok pen kosonsi kachepame nangji ma, alangli penang dak training nangpilo, nangpaklanglo. Lasi labangke neli pudam abangke lahenlo, dak pini kachetong atum an aphan abangke isi kemesen, isi akerap kelong pusi neli pudam ingtung. Athe theklonglo, non penang an aningkan pen abang kithi angbong jongsi lakha dam pulo tangte ke-ongdung ke pressure stroke ansi kithi. Si laso abangke anuttin tame pressure aputhak abangke cherok tok pensi si chelang nangji. Lasi pini ason son akejoi pen ladak medical laso treatment kevang abangke akhai Doctor Dhorom Timung pen chenglok alangli ri asangho lapen medical department aphan churu re un-e. Lasi neli kadokave Karbi arat aphan ba Karbi Anglong arat aphan kachiningri abangke lahelo. Pini medical team atum labangso pressure aputhak jitu recharge bom pen non jitu keso kechelang nangji aron atang jitu kapinchong, laso abangke kadokave a-Karbi arat, Karbi Anglong arat atum ta munthi dunsi e-ok ephrang kechepameji aphan doctor ma chepatebok nangji, medical ma chepatebok nangji pusi neli abangke choningri ingtung. মই এইখিনিকে ক'ব খুজিছোঁ, সঁচাকৈ প্ৰশংসনীয় আজি এই পদক্ষেপ। আজি ডক্টৰ টিমুং ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত এটা মেডিকেল টীম আহি বিশেষকৈ বৰ্তমান যুগত এই হাই প্ৰেছাৰ বা হাইপাৰটেনশ্যনৰ পৰা যিটো হাই প্ৰেছাৰ হয়, আৰু হাই প্ৰেছাৰৰ পৰাহে বিশেষকৈ মৃত্যুৰ সংখ্যাটো বেছি বাঢ়ি গৈ আছে। এই ক্ষেত্ৰত সজাগতা কৰিবৰ কাৰণে এখেতসকলে যিটো আহিলে, তাৰ বাবে প্ৰশংসনীয় পদক্ষেপ বুলি মই ক'ব খুজিছোঁ। আৰু আগন্তুক দিনত সমগ্ৰ কাৰ্বি আংলংবাসী ৰাইজক মই এইটোৱে অনুৰোধ যে যিয়ে নহওক, ডক্টৰৰ পৰামৰ্শ লৈ মেডিকেলৰ ওচৰত আমি যাই, মেডিকেলৰ ওচৰত গৈ আমি সঠিক এটা চিকিৎসাৰ লোৱাৰ বাবে, ল'বলৈ মই আহ্বান জনাইছোঁ। এইখিনিয়ে।